Right, Mr. Lizalise onwaba Swarboy mhlekazi wami. Masikwamkele enkubeni sikunike lithuba lokuba uzibuliseleke kumphulaphuli wesikhululo iVukani Community Radio ingakumbi owenkqubo ungquthu lwe-breakfast. Andiyazi noba uyandiva Andiyithathe lithuba msasazi webulise kuwe. Ndiyakuva msasazi, nawe uyandiva wena kwicala? No, ndiyakuva bhuti. Ungazibulisela nje kumphulaphuli. Mandiyithathe lithuba msasazi ndibulise kuwe njengaqhubi weprogram, ndibulise nakwabaphulaphuli bonke yakho namhlanje. Igama lalona uthetha apha uNobawo Swarboy. Ndiphuma apha eKomani, ndiyinzalelwane apha eKomani. Le nto ka-Take Back Komani. That's Alright. Mr. Lizalise ndiyaqonda ukuba namhlanje nine-Youth Day Empowerment. Ungakusithele thuphe nje into kuba olusuku ingabe luzabe luqulathe ntoni? Tata wam, I think mandiqale ndiqale ekuqaleni uba yintoni lo Take Back Komani. U-Take Back Komani yi-NPC siyiqalela ukujonga izakhiwo ebekufanele uba zizisa i-arts and culture ebantwini ezanakeleyo. Sizama ukulungisa zona kwenzela uba ziphinde ziqhubekeke zisenza umsebenzi wayo. Sathi ke sawuqala ukwenza apha le ndawo kuthiwa yi-art center apha eKomani, sabona uba izawudinga into ezininzi le nto, and abantu esifuna babe part of le nto, babe yingxenyana le nto, bakayiboni kakuhle le nto sifuna uyenza. Kwaye ke saqala ukwenza izinto kuthiwa education, sense awareness. Siyenza ke loo nto ngokwenza izinto phaa e-art center, ezi zinto bekufanele uba ziyenziwa kakade. Senza ke imiculo, senza ii-shows zabantwana. Lena ke ngomsasazi uyibona namhlanje, izawukwenzeka namhlanje nangomso. Youth Day Empowerment ethi kubana know your history, claim your space. Sifumanisa into yoba wena msasazi ulutsha alazi kakhulu ngemvelaphi yayo, kwaye yile nto namhlanje sizifumana nathi singahoyanga ngezinto ezenzekayo, izinto futhi ezichaphazela thina silulutsha. Kwaye ke namhlanje le panel lecture yeyokuba sifundise ulutsha, sifundisane silulutsha ngezinto ezidibanise nokuphila kwethu, urhulumento, ibhizinesi, i-community development. Zizinto ezi sithe sijongisane sifundisane nazo silulutsha, kwenzela uba noko sizokwazi uba ngengomso sikwazi uba nathi si-engage kakuhle kwi-community zethu, sincedisane apho funeka sincedisane khona. Singasolo sisithi kubana ayingomsebenzi wam ukwenza into ethile, kodwa ke sibe besinokwazi uncedisa. Mr. Lizalise bendizawuthi kuwe kuzo zonke ii-themes ebeninozikhetha for le Youth Day Empowerment nikhethe lena ithi know your history, claim your space. Benibawela ungene nje deep into detail into yokuba ngaba how did you come about le theme etshoyo ethi know your history, claim your space? Njengoba msasazi bendisitsho, silulutsha asiyazi imvelaphi yethu. Yenye ke yezinto esibeka kule ndawo sikuyo yokuba uyawufumanisa uba abona bantu baphathekanga kakuhle i-system yethu in terms of unemployment, opportunities, lulutsha. Kodwa abona bantu bangaparticipatiyo, bangancedisaniyo at all nezi system sizikhalela ikwasithi silulutsha. Kwaye ke ngosayibona uba ibalulekile le nto ubana masifundisaneni, si-understand ukuba silapha nje kutheni silapha, kwaye ukuya phambili kuzawufuneka senze ntoni, because ngoku asizazi uba sifike njani apha. Yile nto singayazi ukuba phambili kufuneka siye njani. So siye sathi xa sihlala sabona uba ulutsha lwethu liyadinga uba imvelaphi yalo liyifundiswe, kwenzela uba sizokwazi ke ngoku uhlala phantsi sibonisane ngendlela ezawuya phambili. Ngoba ke kunyanzelekile silulutsha ngoku sithathe indawo yethu, ngoba seyisithi ngoku ifana uba bazawukhokhela ngaphambili. Xa sisiza kweli cala le-arts and culture, ndiyaqonda into yokuba i-arts and culture idibene ke neento ze-art nenkcubeko. Ingaba kwabantu abazawube bethatha inxalenye kolu suku lwenu lwanamhlanje ngabantu abanjani, okanye ngabantu abenza art injani, okanye ingaba ngowonke umntu olulutsha wamkelekile? Msasazi, kule nto siyenzayo namhlanje sicela
khona lonke ulutsha. Asikhethanga kuba umntu ezawuba kweli sebe kanye le-arts and culture sifowukhase. Mm. I-purpose yanamhlanje kukufundisana nalo lonke ulutsha. Asinalutsha sikhethayo, asinamntu utheni. Ilena yeyomntu nje wonke ungumntu omntu uba sicela uze ube khona part of the program. Abantu ke esizawubabiza phofu esibabizileyo uba nabo bazoba zizithethi ngumanejara kwiofisi kasodolophu waseChris Hani, uGudabile Mncanceni, ngunobhala we-South African Youth Council apha eChris Hani, uMr Songezo Msengipo, uchairperson we-Izibele Zoluntu Foundation, uMr Tina Nkephu, i-representative ye-business ngumntu ozawube esuka kwaDikla Farming, sibe nayo ke nomntu ozawusuka kwisebe lika-social development. Ngabo abantu abazobe bethetha nolutsha. So yile nto ndidingeske lonke ulutsha lube khona kwenzela ukubana sifundisane, si-educatane, then ukuya phambili ke ngoku sizawukwazi ukukhomba indlela sisithi uba sifuna ukuya ngapha, sifuna ukuya ngapha. Alright. Ulibethe emlonyeni kuba ke umbuzo wam olandelayo bendizawubuza into yokuba ngaba kumaziko karhulumente ke nezinye ii-organization ezizimeleyo inoba singalindele eziphi ii-organization kodwa ke ndiyaqonda into yokuba sowundiphendule nje kule nto ke le nto in fact olu suku lwenu lanamhlanje lu-all about i-youth empowerment. Phambi kokuba sibe kanti siyayivala okanye phambi kokuba ndibe kanti ke ndiyakuphungula, ngawaphi amazwi okugqibela onowaphosa ke phaa kulutsha, and also i-invitation oyisa phaa kulutsha namhlanje for uba bazokwazi ukuathenda lo msitho wenu wanamhlanje? Sasazi, ndiyacinga uba eyona nto kufanele ke siyazile silulutsha yinto yokubana akekho umntu ozasenzela into fanele ukuba iyenze. Kunyanzelekile ibe sithi silulutsha abaphakamayo bayozimela ngaphambili. Eyokumane sisithi ezinye izinto ayizozethu akunyanzelekanga zenziwe sithi, yeyona nto esibeka kwezi meko sikuzo ngoku. And abona bantu bakhalayo kule meko sikuyo lulutsha, kwaye ke ayincedi olu lutsha, ayincedi nabantu badala ukubana sithi silulutsha singasondeli phambili sizoncedisana nezi zinto bekufanele uba zincedisana nathi, ngoba norhulumente siyamkhalela sibe singakhawulelani norhulumente ukubana akwazi usinceda. Kwaye ke yile nto sithi ngoku sifuna saza imvelaphi yethu, si-understand ukuba urhulumente lusebenza njani. Yile nto iyi-one entloko namhlanje esizaziva sithi ubana governance and youth leadership zizinto ekufuneka sizi-understand ukubana ukukhokhelo akunyanzelekanga sibe neminyaka ethile. Ifuneka ibe sithi thina abantu batsha, ngoba sithi abantu abanemibono emitsha, kwaye ke sithi abantu abazawucingela thina xa sesisenza ezinto. Kwaye ke sisicelo eso kubo wonke umntu omtsha, wonke umntu othe wafumana itshansi yokumamela le nto, asazinika ithuba namhlanje abheke eChris Hani Council Chambers ngentsimbi yesine namhlanje, azophulaphula, aze nayo nemibuzo afuna uyibuza, ngoba ke kuzawube kukho ne-session yokubuza imibuzo. Bazawuthetha aba bantu ugqiba sivule ibe yi-panel discussion, athethe ke ngoku so afumane iimpendulo sizokwazi uba noko umntu aphume phaa evulekile, ethe wayifumana kakuhle le nto funeka eyifumene. Enkosi msasa. Alright, sibulele kakhulu Mr Lizalise Swartboy. Sithemba ke into yokuba ngale mini namhlanje umsitho wenu lo uza kuba yimpumelelo. Sibulele kakhulu nangexesha lakho nakuzihlupha kwakho ngale ntseni namhlanje. Bulela kakhulu kuwe msasazi, ndibulela nakuphulaphuli ngonikela ithuba. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Lowo ke bekuZilizalise Swartboy, i-founder ye-Take Take Back Komani, ke besixelela ngomsitho abazabe benawo ngale mini namhlanje, i-Youth Day Empowerment. Uthe izabe ipha eChris Hani Chambers. Nabani na ke ufuna ukuba yinxalenye yale mini yanamhlanje